Ni bula vinaka na wekaqu, turaga kei na marama, o ni tiko rawa tale ena yakavi edaidai. Ka dokai sara vei au na noqu kidavaki kemuni tale ena nomuni yaco rawa mai na soqoni da mai sokaloutaki koya kina na Dauveibuli. Au kila ni da lako tiko mai ke na vu ni noda gadreva me da rogoca na domona. Ia, baleta ni da sa vakayacora na noda itavi na lako mai, ni sega ni rawa vakadua ni guilecavi keda tale ga o koya ni na solia mai vei keda na nona veivakalougatataki me da vota vata ena yakavi edaidai. Au via kaya tale kina na noqu vakavinavinaka levu na nomuni tiko rawa. Noda ulutaga ena yakavi nikua me vaka o ni sa raica tiko qori, eda na veivosakitaka tiko se o cei e vakavuna na ivalavala ca. Ni bera ni tekivu na noda soqoni oqo, au sa na kerea me da bobo me dua mada noda masu. Tamai keimami dauloloma mai lomalagi, keimami vakavinavinaka vakalevu vei kemuni na nomuni vakavoataka na neimami bula. O ni vakadonuya kina me keimami rawa ni tiko eke ka vosa vei kemuni ena cecere ni nomuni itutu, ena nomuni dabedabe vakaturaga mai lomalagi. Tadola tu na nomuni katuba me rawa vei keimami na lolovira me tarai kemuni. Vinaka vakalevu tale ga na nomuni vakalougatataka na neimami masu sa rogoci, me rawa kina ni vakalougatataki na nomuni vosa ena kena kaburaki me keimami rogoca ena bogi edaidai. Kei au na nomuni tamata, kei ira era tiko rawa, kei ira tale ga era na rogoca na voqa ni vunau oqo. Me gaunisala ni neimami toro voleka vei kemuni ka vakarautaka na neimami bula ena nomuni rairai mai. Keimami kerekere tiko ena yaca i Jisu na neimami isoro ka neimami iVakabula. Au kila tu ni sega ni dua vei keda e vakatitiqataka ni veivanua kece ga ena yasai vuravura oqo eda na lako kina, eda na raica kina na ibulubulu, na valeniveivesu, na valenibula, na we ni cagilaba, na waluvu, na vakacaca ni valu, na vakaloloma, na we ni dausiga. Na veika taucoko au cavuta oqo kei na kena au sega ni cavuta me vaka o ni kila sa tara tu na noda vuravura raraba edaidai. Soqoni vata kece ga ena dua na vanua. Oqo na vua ni valavala ca. Ia na taro eda via kila ena bogi edaidai, o cei e vakavuna na ivalavala ca? Eda sa na gole kina, au via vakaraitaka vei kemuni ni sega tale ni dua e rawa ni sauma na taro oqo vakavinaka cake. E dua bulu ga. O ratou ga na le tolu vakalou. E kaya kina vei keda na iVola Tabu, ni da rai kina. Oqo na ka e kaya vei keda na Joni na kena wase 1 na tikina e 1. Ena ivakatekivu sa bula ko koya na Vosa. A rau sa tiko vata kei na Kalou ko koya na Vosa. A sa Kalou ko koya na Vosa. O ni rogoca tiko na itautau ni vosa ena tikina oqo. O ni rogoca ni lewe rua e cavuti tiko kina. Na Kalou kei na Vosa. Ia rogoca na tikina e 2. Ena ivakatekivu rau sa tiko vata ko koya oqo kei na Kalou. Koya oqo e yacana tiko na Vosa. A rau tiko vata kei na Kalou. Qai kaya vei keda na tikina e 3. Sa cakava na ka kece ga ko koya. A sa sega e dua na ka sa caka me sega ni cakava ko koya. Ia da taroga na taro, o cei na Vosa? Kevaka o ni na raica na tikina e 14 ena ivola oqo nei Joni na kena wase 1 na tikina e 3. A sa yaco me tamata ko koya na Vosa ka sa tiko vata kei keda. Kaya o Joni, ia keitou a raica na kena iserau, sa vaka na serau ni lewe dua bau ga sa vakatuburi mai vei Tamana. Sa sinai na loloma kei na dina. Jisu Karisito. Lesu mada na noda rai ena ivola ni Vakatekivu. Ena wase 1 na tikina e 1, o ni na rogoca na ka oqo, e vakaraitaki ena iVola Tabu. Ena ivakatekivu, sa buli lomalagi kei vuravura na Kalou. Na kena irogorogo e vaka ni dua ga. Ia o Joni sa vakamacalataka vei keda, e sega, e sega ni dua, e rua. Na Kalou oqori, na Kalou na Tamana, kei na Vosa, o Jisu Karisito na Luvena. Qai mai vakaraitaki na tikina e 3, na tikina e 2, a sa sega ni vakacokotaki o vuravura, sa lala tu. A sa tu na butobuto ena dela ni wasa titobu. A sa yavala na Yalo ni Kalou ena dela ni wai. Sa qai macala kina ena gauna ni veibuli, eda raica na iyaloyalo ni lewe tolu. Na Kalou na Tamana, na Kalou na Luvena, kei na Kalou na Yalo Tabu. Me vaka ni ratou a bulia na vuravura, e ratou lewa na veika kece e vuravura. Na isau ni taro taucoko ena taroga na kawatamata, e sega tale ni dua e rawa ni solia na kena isau matata duadua me vakataki iratou. Ia, ni da lesu ena taro, o cei e vakavuna na ivalavala ca? Au sa nanuma kina ena yakavi edaidai meda na taroga, e ono wale ga na taro lelevu ena yakavi nikua. Laivi iratou na le tolu vakalou me ratou sauma vei keda. Da galu, da rogoci iratou ni ratou sauma se o cei e vakavuna na leqa e tu oqo e vuravura nikua. Tara tu na bula raraba, sega ni dua e levea rawa. Tara sara mada ga na noda bula vakayago, vakatamata yadua. Ia na iVola Tabu sa vakaraitaka vakamatata vei keda na tikina oya. Sa vinaka. Au sa na vakauti kemuni kina oqo ena ivola nei Joni, kena wase 8, tikina e 44. Na imatai ni taro, o cei e vakavuna na ivalavala ca? Da sa na kerea na Turaga o Jisu Karisito me sauma. Sauma o koya na taro ya ena Joni na kena wase 8, tikina e 44. Ni rogoca na ka e kaya: A tamamudou na tevoro. Ia dou sa via kitaka na gagadre ca ni tamamudou. Ko koya na dauveivakamatei mai na ivakatekivu. A sa sega ni vakabauta na ka dina, ni sa sega vei koya na ka dina. Raica, e vica na ka eda kunea me baleti koya. Ni da tuva sobu na veika e vakaraitaki ena tikina, eda kunea kina e tolu. Na imatai, e kaya vei keda na iVola Tabu ni o koya na dauveivakamatei. Dua tale na kena vosa, o koya na daulaba. O ni nanuma tiko na ka e vakaraitaka mai o Jisu ena imatai ni wasewase ni tikina oya: A tamamudou na tevoro. Dou sa via kitaka na gagadre ca ni tamamudou. Na cava na nona gagadre? Ia na gagadre tu vua na gagadre ca. Na gagadre ca cava e tu vua? Na daulaba. Kila na ka e kaya o Jisu? Na daulaba na tamata e cata na wekana. Ni da cata e dua, eda sa labati koya. Na itovo oqo na nona itovo na tevoro. O ira kece era vakaitovotaki ira ena mataqali ka e tiko kina na cudru, na rarawa, na lomaca, na veileti. E vakavuna me dodo beka na ligada, dodo na yavada, tadola na gusu. Kila na dauveivakamatei oqo, e rawa tale ni veivakamatei na gusu kei na yame. Cap, cap, cap. Kakase. Vakauvasa. Cava e kaya vei keda o Jisu? Tamamu o Setani. O ka qori e vakavuna na leqa oqo. Oqo e dua na vakacaca levu sa tu e vuravura edaidai, na veicati ni matatamata. Vakaraitaka vakamatata vei keda na iVola Tabu ni ka oqo e vakavu mai vua na tevoro. Cava na kena ikarua? Kena ikarua, e sega ni vakabauta na ka dina. Kena ibalebale oya, e vakabauta ga o koya na ka lasu. Ia, kevaka na yaco na gauna, lai taura cake na nona iVola Tabu, qai wilika na ka dina e tu kina. Sinai tu na ivola oqo ena dina ni vosa ni Kalou. Volai tu vakamatata. Qai wilika, ena vakatitiqataka. Ia ni lai rogoca na nona vunau e dua, e vakaraitaka mai na vunau oya, sega ni vakayavu mai na ivola oqo. Vakabauta oya, baleta ni oya na lasu. A cava e kaya o Setani? Tamana na tevoro. Na vuna au vosa tiko kina vei kemuni ena yakavi edaidai meda mai vulica vata na iVola Tabu. Ena nona vinakata na Kalou me mai tamusuka na veiwekani vata kei na tevoro ni tamata lawaki ca, tamata lasulasu. Da sa kunea oqo e rua na ka. Na imatai, koya e dau veivakamatei. Kena ikarua, e sega ni vakabauta na ka dina. Ni sega vua na veivakabauti, ena dau tu vua na vakatitiqa. Ni rogoca e dua na ka e vakayavutaki mai na iVola Tabu, 100 na pasede, vakatitiqa. Ia ni ra sa lai veivosakitaka vakaisoqosoqo beka, vakaisoqosoqo lewe ni lotu, dua na ka me laveti cake mai me yavu ni lotu, me vakabau ena loma ni soqosoqo lewe ni lotu, ciqomi. Era vakatitiqataka na dina, era ciqoma na lasu. O Jisu e kaya ena tikina oqo, na kena sa kunei tu e vuravura edaidai na veileti kei na veilecayaki. Sa mai vakavuna na kena tubu e levu na veilotu vaKarisito. Sa yaco tu kina na ivalu kei na veika ca e vuravura ena siga nikua. E yaco tu na dausiga kei na vakacaca. Jisu e tukuna vei keda, Setani. Na ka e bibi, koya e dodonu meda kauwaitaka, me cavuka na vakaveiwekanitaki keda vata kei koya. Baleta ni sa i koya e duadua na gaunisala oya ena qai mana kina vei keda na ka e vakatokai tiko oqo me yacana na lotu. Me mana na lotu, me cavuka na veiwekani vata kei Setani. Eda na qai rawati lomalagi. Baleta ni sa na wekada o Karisito. Na cava na ikatolu ni ka? Koya e dau lasulasu. Ke o ni na wilika sobu na tikina e ra, o ni na wilika na iVola Tabu vavalagi. E kaya na vaqo, and the father of it. O keda na iTaukei mai na noda vanua turaga mai Viti, eda kila vinaka na ibalebale ni ka oqo. Vua e dua beka na turaga e tiko vua na lasu. E rairai le vica vata. Ia da qai kaya, ia o kilai ka. Qori na tamani lasu levu e tiko vua. Era lasu kece. Luve ni lasu taucoko. Na tamani lasu levu duadua ga e tiko vei kaya. Ia oqo e sega ni tamata e vosa, o Jisu e kaya, o Setani na tamani lasu. Sa dua na ka vakaloloma ki na kawatamata na noda sa vakanadakuya na vosa ni Kalou, meda lai muria tu na lasu nei Setani. Da vakamatabokotaki, da vakalialiai. Oqo na vuna eda mai vulica tiko kina na vosa ni Kalou me rawa ni da vakayalomatuataki. Da rogoca mada na ka e kaya o Pita me baleti koya. Au kauti kemuni kina oqo. Ena imatai ni Pita, na kena wase e 5, tikina e 8. Rogoca na ka e tekivutaki kina na nona vosa, tukuna vaqo o koya: Dou yalomatua. Vei na vanua e yaco mai kina na yalomatua vei keda na tamata? Vei na vanua dau kunei kina na yalomatua? Yavada? Sega. Ligada? Sega. I vei na vanua e dodonu me dau kunei kina na yalomatua? Na computer. Na koro turaga. Kaya o koya, dou yalomatua. Kua ni raica vakaveitalia na ka. Kua ni rogoca vakaveitalia na vosa. Vakayagataka na nomu vakasama. Dou yalomatua. Qai sema na nona kaya na vosa oqo. Dou vakatawa. Kevaka eda vakatawa, sa na sega na moce. Da na veisau yadra beka i tuba qori. Ra cegu mai dua na ilala, da vuka yani eso tale. E na ka e vakaraitaka vei keda o Pita ni dodonu me yaco. E vosa tiko o koya oqo ena vuku ni ka me baleti keda na kawatamata. Ena nona vakasalataki keda tiko, baleta na cava e kaya kina o koya me vakayagataki vakavinaka oqo, meda yadra. Baleta na cava? Rogoca kina ikuri. Baleta sa veilakoyaki voli na nomudou itaulomani. Oya na ka e kaya na iVolatabu? Sega. Na cava ga? Nomudou meca. Ia oqo na vosa vakaitaukei. Na meca ni solia vei keda na ka vinaka. Ia sa ka ni rarawa o vuravura nikua e lomani koya. Nikua sa ciqomi tale ga na meca oqo ena loma ni isoqosoqo lewe ni lotu vaKarisito me mai vakatikori kina. Oqo na vuna sa ka bibi kina vei keda na kawatamata meda rogoca na ivakasala e veiliutaki kina na Yalo Tabu vei ira na parofita. Ena kena volai na iVola Tabu, e kaya vei keda, dou yalomatua, dou vakatawa, sa veilakoyaki voli na nomudou meca na tevoro, me vaka na laioni sa tagi. A sa vakasaqara eso me tu loma. Au vakasamataka tiko na ka oqo, na nona veilakoyaki voli tiko na laioni sa tagi. Baleta me tiloma eso. Me tiloma qai biuta tale mai tuba. Sega, ni kila na ibalebale ni vosa oqo me tiloma. Me mama, me vakamatea. Me qai sega ni vakaibalebale vakacava na nona veivakasalataki o Pita ena tikina oqo, ena nona kaya ni sa dodonu vei keda meda yadra, meda yalomatua, meda vakatawa. Ia, ni sa raica kina e vica na ka e kaya o Pita. Matai, tukuna o Pita ni o Setani na noda meca. Ni nanuma tiko e dua na sere vakaviti au a kaya tiko vei kemuni. Dau lagati tu mai Viti na gauna, dau isevu, dau idola ni tara lala mai Viti. Dua na itaba gauna oya. Au se kila tiko niu se ka lailai. Sa i keitou na ilawalawa nei Setani. E veiwekani, e sega ni rawa vei keda, e sega ni ganita na tamata yalowai ga, e sega ni vakayagataka vakavinaka oqo. Ena vakaveiwekanitaki koya vata kei na meca. Baleta ni da sa kila vakavinaka tiko ni meca e sega ni na lomani keda. Era dau kacivi na cauravou ena mataivalu. Dau soli vei ira na iyaragi. Era sa qai vakavulici ena ivakarau ni vala. Ni kila na ka e dau kainaki vei ira? Ni vala baleta mo ni lako mo ni lai sota vata kei na cei? Meca. Ia na meca dina ga e tiko mai na daku ni veika ca taucoko e kila tiko o vuravura oqo, o Setani. Ia o koya e sega ni lai tiko vakayawa, e tiko sara ga ena noda loma ni vale, tiko ena loma ni noda koro. Ka rerevaki kina, de curu mai vakaitaukei, qai mai dabeca na koro turaga oqo. Qai vakatulewa ena bula ni tamata. Sa qai yaco kina me vaka eda sa wilika oti, e vakaraitaka vei keda o Jisu vakataki koya ena Joni na kena wase 8. Me sa mai yaco meda muria tu na nona lasu. Eda na rusa kina. A cava na ikarua ni ka e tukuna o Pita vei keda? Koya e vaka na laioni. Solia kina vei keda na ivakasala o Paula. Pita e kaya tu mada, dou yalomatua, dou vakatawa. Ia, au via vakauti keda na ka e vakaraitaka o Paula, e solia vei keda na ivakasala oqo ena Efeso na kena wase 6. Au wilika vei keda na tikina e 13, ni rogoca. O koya mo dou qai vakaiyaragi. Me tiko tale ga vei keda na iyaragi. Me vakataki ira ga na sotia. Dou vakaiyaragi ni sa vakarau mo dou sota vata kei na meca. O koya mo dou qai vakaiyaragi kece ga ena iyaragi kece ga ni Kalou. Ia so era qai dau boletaki ira tu. Era nanuma ira, o sega, o yau na kila sa toka vei au oqo. Talia ga o cei, au sega ni rawa ni bale. Sega ni rawa vakadua. Nomu ilavo, nomu vuku, nomu koroi, na veika o taukena. Sega vakadua ni dua na ka e rawata me veisaqaravi vata kina, vata kei na tevoro o Setani. A solia kina vei keda na ivakasala oqo o Paula, ni tukuna o koya, dou vakaiyaragi, ke vinakata me nomudou na qaqa, dou vakaiyaragi ena cava? Iyaragi kece ga ni Kalou. Kua ni digitaka ga e dua. Digitaka kece. Kena ibalebale na cava oya? Na iVola Tabu, na masu, na lagasere, na ciciva na soqoni ni valenilotu, na tiko na kena veisoqoni ni masumasu ena loma ni macawa, na noda vota na vakabauta, oqo na kena veiyaragi. Ia sa ka rarawa nikua ena lotu vaKarisito, eda sa dau digitaka ga, eda sa digitaka ga yadua. Keu sa domo vinaka, ia na matasere ga au ciciva. Ia na kena vo e sega soti ni bibi baleta o yau na domo ni sere. O na bale. Na ivakasala nei Paula e tukuna o koya, vakaiyaragi ena iyaragi taucoko ni Kalou. Ni wilika sobu na ivola ya nei Paula vei ira kai Efeso, na kena wase 6, ni qai kunea. Ia. Au vakauti kemuni vakatotolo na tikina e 17. Kauta na bula me ivakaruru ni ulu. Na cava dau vakaruru kina na ulu vei ira na sotia? Na isala. O ira na sotia era dau vakaisala cap ni ra lai vala. Sega, gauna ni vuli vala, io. Ena gauna ni vala, era dara kena isala ni vala. Na cava? Isala vakacava ya? Na isala plastika? Sega. Stila. A tukuna vei au e dua na turaga, wekaqu, sotia na ikatolu ni mataivalu mai Viti. E tukuna o koya, o yau, au laugasau mai na ivalu mai na Yatu Solomoni. Na gasau e lau sara ga vakadodonu i ke. Qai kena vinaka ni dara toka na isala stila. Ena vala vata kei na meca o Setani, e gadrevi me ubi na ulu. Baleta qo na koro turaga. Ke mavoa na liga e rawa ni musu mo ligadua. Ke mavoa tale e dua na tiki ni yago e rawa ni qaravi. Ni sa mavoa na qavokavoka, sa mate na tamata. Sa noda itavi meda qarauna na veika e curu mai ke, kei na veika e raica na matada, kei na veika e vosataka na gusuda. Na veika oqo me vakacabori vua na Kalou, me kerei vua, me taqomaki, me vakayagataki vakadodonu me vaka na nona lewa. Sa oti na nona vosa o koya ni vakarau me tinia na nona ivakasala, qai kaya o koya, vakayagataka na isala oqo, na ivakaruru ni ulu. Kei na cava? Baleta na gauna ya se sega na dakai. Ke a tiko na dakai, ena kaya sara ga o koya, vakayagataka tale ga na dakai. Ia oqo e se sega na dakai. E tiko ga na iseleiwau. Ia na cava na iseleiwau? Oqori na vosa ni Kalou. Na veiwekani, o via qaqa ena ivalu vata kei na meca, raica, vakaivolatabu. Ia au na sa kaya vei au, ia au sa vakaivolatabu tiko. Vinaka vakalevu, dua tale ga sa vo, wilika na iVolatabu. Ia au sa wilika tiko na iVolatabu. Ia dua tale, taura na gauna mo wilika kece, vakabauta 100 na pasede na veika taucoko o kunea ena iVolatabu. O na qai qaqa. Taqo na vosa ni Kalou. Au sa nuitaka kina na veiwekani ni da na kauwaitaka na veivakasala era solia na parofita vei keda. Sa vinaka. Da lade ena ikarua ni taro. Kei na taro levu da taroga tiko. Sa saumi oti e dua. O cei e vakavuna na ivalavala ca? Kei na veika ca kece tu qo? Sega ni rua. O Setani. Ni nanuma tiko o koya na meca. E vinaka na ikarua ni taro. O cei o Setani? E lako mai vei o koya? Jisu kilai koya vakavinaka, da laivi koya tale me sauma na taro oqo. Luka se 10, tikina e 18. Kaya, a sa kaya vei ira ko koya, au a raici Setani ni sa lutu sobu mai lomalagi me vaka na livaliva. Kila na nona sala o koya na livaliva. Sega ni dua vei keda oqo e kila rawa na sala ni livaliva. Mo ni kila kina na tamata qaseqase oqo. Na gaunisala duadua e rawa ni da na qaqa kina vata kei koya, me dua me tu e yasada. O Jisu Karisito. Ia na tu nei Jisu Karisito ena yasada, sa vakasalataki keda tiko o koya. Muria oqo, baleta oqo na iseleiwau, o na sabai koya kina, o na vagogotaki koya sara ga ena dro. Ia sa qai kunea oqo, kaya vei keda na Turaga o Jisu, ni raici koya ni a lutu mai lomalagi me vaka na livaliva. Ia meda raica mada vakalailai na ka e baleta na itekitekivu ni bula nei Setani. Na cava e kaya kina na iVolatabu? Na raica na itekitekivu ni nona bula. O koya a tiko mai lomalagi e liu. Na cava sa qai yaco? Qai viritaki sobu mai ra. Da na vakarau wilika na iVolatabu. Au vinakata kina me macala tu vakasigalevu sara vei keda na tiko ena yakavi edaidai, kei kemuni kece o ni na rogoca na voqa ni itukutuku oqo. O ira kece era muria na tevoro era na dau tekivu mai cake. Era na tini ra. E dua wale ga na gauna lailai, na gauna ni lasa kei na marau, na gauna ni vakacegu. Tarava mai na vakaloloma, sega na inuinui, na rusa taumudu. Eda sega ni vinakata me o koya na noda itinitini. A vinaka. Na taro tolu. Na cava e a cakava tiko mai lomalagi o Lusefa? Sa kaya vei keda o Jisu ni a tiko mai lomalagi. Laiva na Kalou na Tamana me sauma na taro. Da vagolei mada ena ivola ni parofita o Aisea. Mo ni rogoca na ka e kaya o koya ena wase 14, na tikina e 12 me yaco na tikina e 15. Sa raica na ka eda vakavinavinaka kina vakalevu vua na Kalou. Na ka eda vakatoka me ka vuni, da lecai ka kina. Baleta kevaka o ni na lai taroga vua e dua, ena via solia na ivakamacala e sese. Baleta ni sega ni kila. Ia na ka eda marau kina, ni ka eda taroga oqo, o ratou sara ga na dauveibuli, ratou sauma tiko vei keda. Ratou kila vakavinaka na ka e baleta na ituvaki ni bula ni vuravura oqo. Ena vuku ni tikina oqo, kevaka eda vinakata me da tamata vakararamataki, me da tamata qaqa, me da nuidei, tu ena yasana ena veigauna kece. Ena cilavi keda na rarama ni veiliutaki vakayalo e tu vua. Ia oqo na ka e kaya na parofita o Aisea. Vakaraitaka na Kalou ena ivola ni parofita o Aisea. Isa na nomu lutu mai lomalagi. Ko iko Lusefa. O cei na yacana e liu? Lusefa. Nikua sa yacana tu o Setani. Ia, Setani ga o Lusefa. Na kalokalo i volasiga. Dua na serau lagilagi dau cila tu mai lomalagi. Na nomu ta vakabalei sobu ki na qele. Raica na vanua cecere tu mai kina au a sa kaya oti vei kemuni. E ta vakabalei sobu. E qiqi vakadua ena dela ni qele i ra. Tomana sobu na nona itukutuku na Kalou ena tikina oqo, qai tukuna o koya, o iko, o dau vakasaurataka na veimatanitu. Tikina e 13. O a kaya ena lomamu, rogoca vinaka oqo, ka e kaya ena lomana, e vakayagataka vakalevu o koya e dua na vosa. Kau na cabe ki lomalagi. Kila na vosa oqo na kau, niu, meu. Oya e baleti au. Na kau ena vosa vakaviti, ka au, niu, ni au, meu, me au. E dodonu ga me au lai gunu. Tiko i ke na kau, niu kaya tiko oqo na kau, ni sa kila tiko e au, e au. Oqo na ka e kaya o koya ena gauna se tiko kina mai lomalagi. Dua na gauna, na nona tiko mai lomalagi, e votu mai kina vua na ka oqo, au. Cava ena cakava? Na cabe ki lomalagi. Ko na sisivi iko, Lusefa. A yalani iko na Kalou e tiko na vanua e dodonu mo dabe kina. Qai kaya o koya, sega. Au na vakaceceretaka na noqu itikotiko me cecere ka lolovira na kalokalo ni Kalou. Jisu Karisito tiko i ra. Vaka e dua e vinakata tiko me toro cake me taura na itutu vakamanidia ena dua na kabani. Au sa dede i ke. Sa dodonu me toso cake na noqu itutu. Tukuna o koya, au toso cake vaka kina me tiko i ra na kalokalo ni Kalou. Tikina e 14. Au na tiko tale ga mai na dela ni ulunivanua ni soqo, na vanua oqo eratou tiko ga kina na le tolu, baleta ni ratou dauveibuli. Na Kalou na Tamana, na Kalou na Luvena, na Kalou na Yalo Tabu. Qai tukuna o koya, o yau tale ga meu lai tiko kina, meu kena ikava. Cava tale? Ena tikina kei na tokalau. Tarava. Au na cabe ki na yasana ki cake me noki ra na o. I ra kece. Ni nanuma au a kaya tiko vei kemuni ena dua na bogi na ka e baleta na o. Ena iVola Tabu, na gauna e lako mai kina na Turaga, lako vata mai vata kei ira na udolu vakaudolu kei na oba vakaoba, na o. Era roboti koya ko ira agilosi. Tiko kece vakadua ira na agilosi. O koya e laini cake vata kei iratou na le tolu vakalou. Kaya koya, au. Kena iwasewase tarava. Au na tautauvata sa cecere sara. E rawa vakacava? Lusefa, o iko na agilosi buli. O rawa vakacava mo lai okati iko vata kei iratou na dauveibuli e le tolu? E le tolu wale ga tiko na iVola Tabu ni ratou bulia na lomalagi kei vuravura, da sa rogoca oti ena bogi nikua. Ia mo lai siosio, mo lai nanuma, mo lako i kea, e sega ni rawa. O ni raica kina na cava e basika ena lomana. E vakayagataka vakalima na vosa au. Ni dua e talanoa vei keda ka e levu na nona vakayagataka tiko na vosa au, au, au. Dua ga na ka eda kila vua, tamata dokadoka. Ni sa raica na tamata o koya e lawakitaki keda tiko na kai vuravura, e tamata dokadoka. Na cava ena vakavulica vei ira era muri koya? Mera turaga, marama dokadoka. Na cava ena caka vei ira na lewe ni lotu era curu ena isoqosoqo lewe ni lotu, era muria na nona ivakavuvuli sa mai soqoni, vukici kina na ka e vakaraitaka tu na Kalou ena nona vosa, era na lewe ni lotu dokadoka tale ga. Sa vinaka cake meda dau tataviraki ena matanivale nei Karisito ena yalo malumalumu, meda wili ga ena isoqosoqo nei Karisito. Qori na nona bole, tukuna o koya me yaco vakakina. A qai kaya na Kalou vua ena tikina e 15, sa vinaka. Ni sa vaqori na ka o nanuma, ia ena yaco na gauna o na biu sobu kina i Etesi, kei na tikina ki na yasa ni bulubulu. O Etesi na vuravura oqo. Sa biuta rawa tu mai na Kalou na kena parofisai ena iVola Tabu ni na yaco na gauna ena viritaki sobu mai me ta vakabalai sobu ina qele, ni na biu sobu mai o koya ina vuravura oqo. E lima na ka e via sivi koya kina na Kalou na tamata oqo, na meca oqo. Na cava soti na lima na ka oya? Na imatai, kaya o koya, au na cabe ki lomalagi. Kena ikarua, au na vakaceceretaka na noqu itikotiko me cecere ka lolovira na kalokalo ni Kalou. Na veiwekani, raica, au vosa vakaveiwekani vei keda. Ena noda itutu vakalewe ni lotu ena valenilotu, da vakarorogo. Se kilai lomalagi, vakaraitaka o Jisu ena imatai ni nona vunau mai na ulunivanua. Sa kalougata o cei? O ira sa yalomalua ni ra na taukena na vanua. Sa kalougata ko ira sa yalo malumalumu ni ra na vakatokai me luve ni Kalou. Yalomalua, yalo malumalumu. Duidui mai vei Setani. E kila na ka ena cakava, ena vakavulica vua na tamata me dokadoka, me laveti koya cake. Meda qarauni keda kina o keda eda dau curu ena isoqosoqo lewe ni lotu nei Karisito. Ni da sa curu i kea me taluva na isulu ni dokadoka, eda lako i kea meda lai vakarorogo. Ena rawa me na liutaki keda mai valenilotu e dua na gone se qai lotu vou ga. Ke sa tiko vua na veiliutaki ni Yalo Tabu, noda itavi na vakarorogo. Noda kila me luva. Eda na veivosakitaka na veika vakavinaka. Baleta eda dua tiko ga na matavuvale. Meda nanuma tiko e veiliutaki o Karisito ena nona lotu. Ia, kevaka e veiliutaki tiko o Karisito, o ira na nona tamata era na taura na veibasai ni yalo. E tiko vua na meca. Koya e via kaba. Au na tiko tale ga mai na dela ni ulunivanua ni soqoni, na kena ikatolu. Kena ikava, au na cabe na yasana ki cake me nokira na o. Na kena ikalima, au na tautauvata kaya sa cecere sara. Raica na veiwekani, qo na ka e a basika vua na agilosi qo. Sa qai vakavuna na nona leqa. Sa vinaka na taro. Dua na taro lailai e curu mai loma qo. Na cava na nona cakacaka e liu mai lomalagi? Da sa na gole kina vua na parofita o Isikeli ena nona ivola, Me vosa tale kina vei keda me sauma na taro oqo na Kalou o Jiova. Rogoca. Isikeli wase 28 tikina e 14 e kaya, ko iko na jerupi ka lumuti na kemu ivakaruru. Ia kau na vakatikori iko. Ia kau a vakatikori iko, ko a tiko ena ulunivanua tabu ni Kalou. Ko a dau veilakoyaki tu ena loma ni vatu bukawaqa. Sa dodonu sara ko iko ena nomu ivalavala mai na siga ko a buli kina, ni sa bera ni kune vei iko na caka cala. Ni sa levu na nomu dauveivoli, era sa vakasinaiti iko ena ivalavala ca. O koya oqo, kaya na Kalou, au na vakacacataki iko tani kina mai na ulunivanua ni Kalou. Raica na veika e kaya na iVolatabu me baleti koya. Ka kaya na Kalou ena tikina e 16, ia kau na vakarusai iko tani na jerupi sa ivakaruru mai na loma ni vatu bukawaqa. Da tuva mada me da raica na veika e vakaraitaka vei keda na iVolatabu me baleti Lusefa ena gauna e se tiko kina mai lomalagi. Mo ni raica na kena cecere na nona itutu. Na imatai, o koya na jerupi lumuti. Tabu. Tamana, Luvena, Yalo Tabu. Matai ni vakatagedegede. Karua ni vakatagedegede, Lusefa. Era sa qai tu i ra vaqo, era lewe vica? Vaka na iwiliwili ni nuku ni matasawa, sega ni wili rawa. O ira na agilosi. Levu nodra dokai koya, baleta ni o koya na jerupi lumuti. Kena ikarua ni ka eda kunea mai na iVolatabu, e dau tiko na ulunivanua tabu ni Kalou. Ratou dau kacivi koya ena gauna eratou solia kina vua na itukutuku me vakadewataka vei ira na agilosi. Era sega ni yacova na agilosi. Ia o ratou, ratou na vosa vua. O koya na gusudratou vei ira na agilosi dau veiqaravi. Ikatolu, e dau veilakoyaki tu o koya ena loma ni vatu bukawaqa. Au a kaya tiko vei kemuni ena dua na bogi ni nona itikotiko na Turaga na bukawaqa. Ia na loma ni vatu bukawaqa oya a veilakoyaki kina o koya. Kena ikava, e agilosi yalododonu e liu. Na gauna e se bera ni kune kina vua na ivalavala ca. Kena ikalima, e agilosi lagilagi, e vuku qai mata vinaka. Kena ikaono, dina ga ni sa vaka ya na kena rogo vinaka ni veika kece e tukuni me baleti koya, kevaka me a yalomatua, ena vakasamataka tiko ni o koya na agilosi cava? Buli. Veitalia ga na cecere ni nona itutu, o koya e buli. E tiko eso era cecere cake mai vua. Ena dodonu me raica o koya ni o koya vata kei ira e tiko ena rukuna, me ra solia tiko na veivakalagilagi vei iratou na tiko ena ivakatagedegede e cake. O koya e a buli. Kena ikavitu, a vakasinaiti koya na ivalavala kaukauwa, sa qai vakayacora kina na ikawalu, sa ivalavala ca kina. Sa kila na veiwekani, na ivalavala ca sega ni dau basika vakasauri. Dau tekivu ena dua na sorena lailai. Sa qai maroroi tiko na sorena oqo ena koro turaga. Sa qai sowiri, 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 sa qai tubu, sa qai tekivu me levu cake mai. Sa vakasinaiti oqo. Sa laki yaco kina me sa tekivu dala ga na gusu. Eda sa sega ni via kana, eda sa sega ni via moce. Sa sinai ena lomada na ca. Oqo na ka e a yaco mai lomalagi. Eda wilika tiko na kena itukutuku oqo ena iVolatabu. A vakayacora o Lusefa ena gauna ya ena nona itutu cecere. Ia sa qai basika mai dua na taro bibi sara. Taro oqo au sa dau tarogi kina vakawasoma o yau ena noqu gauna ni cakacaka voli vakaitalatala. Nanuma tu oqo e levu na gauna au rawa ni tukuna vei kemuni vakayago, kena basika vei au na taro. E vaqo tu na kena idawadawai, e raica. Kevaka e dina ni tu vua na Kalou na kaukauwa kei na lewa dodonu, na cava na vuna e sega kina ni vakarusai Lusefa, Setani, ena gauna ga e se qai buroro cake mai kina na ivalavala ca? Ena sega ni yaco tu e vuravura na veileqa sa mai tarai keimami tu oqo na wena, tarai keda vakararaba tu oqo na kena isamu ni dawa. Ke a vinaka cake me vayaqevutaki ena gauna ya. Ia au kila ni taro oqo eda dau taroga vakawasoma. Sa ka ni marau vei au meu vakaraitaka vei kemuni ni na sauma na taro oqo na Turaga o Jisu Karisito. O ni na kunea na kena itukutuku ena Maciu, ena kena wase 13. Kevaka o ni na tekivu wilika na Maciu wase 13 me tekivu mai na tikina 14, 24. Maciu na kena wase 13. O ni na kunea kina na italanoa ni dua na vosa vakatautauvata e vakaraitaka na Turaga o Jisu vei iratou na nona tisaipeli. E kaya kina o koya ni vakatautauvatani na matanitu vakalomalagi kei na dua na tamata e tea e dua na nona were levu. Sa oti qori sa qai talai ira na nona tamata, era sa qai kaburaka i kea na sila vinaka. Ia, na witi. Oti era sa qai gole. Ia ni sa bogi na vanua, sa qai lako mai e dua e vakatoka tiko na iVolatabu me meca. Sa qai kauta mai o koya na sila ca, e vakatokai ena vosa vakaperitania na tares. Sa qai kaburaka tale ga. Ra sega tu ni kila o ira na daucakacaka. Me yacova na gauna sa tubu cake mai kina, sa tekivu me vua na witi, na sila. Era sa qai raica ni sa tubu vata tu na sila vinaka vata kei na sila ca. Ia sa vinaka, meu wilika mada vei kemuni na ka e kaya vei keda na iVolatabu. Ni sega ni wilika vakaoti, ni qai wilika vakataki kemuni ena nomuni gauna, na ivola nei Maciu na kena wase 13. Me tekivu mai na tikina e 24, lako sobu na nomuni wili vola me yaco sara na tikina e 30 vakacaca. Ni qai nomuni gauna ga. Sa vinaka, qo na ka e kaya na tikina au vola tiko qori. Sa qai lako mai vua na kena itaukei o ira na nona tamata ka kaya vua. A cava era mai kaya vua? O a sega saka li ni kaburaka na sila vinaka ena nomuni were? Sa qai kau mai vei na sila ca? Sauma na itaukei ni were, kaya vaqo o koya. Qai kaya vei ira ko koya, a ka oqo sa kitaka e dua na meca. Alright? Koya na yaca vata ga au a wilika voli tiko mai. Na yaca koya e kaya mai o Jisu ena Joni wase 8. Na yaca vata ga e mai vakaraitaka tale o Pita ena imatai ni Pita na kena wase 5 tikina e 8. Sa baci mai basika tale oqo e vakaraitaka o Jisu. Tukuna o koya, na ka oqori e kitaka e dua na meca. A ra sa kaya vua o ira na tamata, o sa vinakata beka me keitou laki kumuna vata oqori? Tikina e 29. Sa kaya ko koya, de kakua mada, de dou cavuraka tale ga na witi ni dou sa kumuna vata na sila ca. Eratou taroga sara ena lomadratou, ia na cava ga me na qai caka? Sauma na Turaga na vakatataro loa ya, kaya, laiva ga me rau tubu vata ruarua, me tei cava mada na yabaki. Ia ni sa cava na yabaki, au na qai kaya vei ira na dautatamusuki, dou kumuna vata mada na sila ca, ka vauca ena veivau me visa. Ia dou kumuna vata na witi ki na noqu lololo. Au vinakata meda na raica vakalekaleka, sa lako sobu i rawa ni na raica na italanoa ni vosa vakatautauvata oqo, ratou sa qai muri Jisu na tisaipeli. Na gauna sa lako ina iVola koya, ratou sa qai lai kaya, Turaga, keitou sega ni kila na ibalebale ni vosa vakatautauvata ya o tukuna, e rawa ni tukuna vei keitou na kena ibalebale? Oqo na ka koya sa qai kaya vei iratou na Turaga. Koya sa kaburaka na sila vinaka, ya o Jisu. Na gauna cava? Na gauna e buli kina na vuravura oqo. Na gauna e buli kina na lomalagi. Uasivi na veika taucoko. Na were o vuravura. Sila vinaka, o ira na gone ni matanitu. Sila ca, o ira na luve ni vu ni ca. Na meca, o Setani. Na cava ni yabaki, na ivakataotioti kei vuravura. Na dautatamusuki, o ira na agilosi. Na gauna sa buroro kina na ivalavala ca mai lomalagi. A tekivu na ka oqo ena loma i Lusefa. O Koya e tekivuna na ivalavala ca. E basika vua na yalo ni veiqati. E veiqatitaka na Turaga o Jisu Karisito. E nanuma o koya ni sega ni dua na kedrau duidui vata kei Jisu. Sa qai veiqatitaki koya. Qarauni kemuni na wekaqu, lewe ni lotu. Qarauni keda, o keda na dauvunau, vakataki kina o yau, mai na yalo ni dauveiqati. Sa qai yaco me tekivu buroro, sa tubu cake tiko. Dua na siga me vaka ni lewai ira na agilosi, sa qai kacivi ira taucoko ena dua na soqoni levu. Ni ra sa soqoni e matadra, e matana, sa qai vosa vei ira, kaya, au kacivi kemuni edaidai, au vakaraitaka vei kemuni e dua na itukutuku. Au kila na itukutuku au vakaraitaka oqo ena vuqa vei kemuni ena kurabui kina. Ia rogoca, niu se bera ni vosataka meu tomana na noqu itukutuku. Kemuni o ni kila, e sega tale ni dua e kilai iratou voleka na lewe tolu vakalou me vakataki au, baleta au nomuni iliuliu. Au dau volekati iratou. Vakatudaliga taucoko na agilosi. Kaya o Lusefa vei ira, kilai iratou na lewe tolu vakalou oqo, ratou kalou dredre. Nodratou lawa, lawa dredre. Sega ni rawa ni muri. Na Kalou e sega ni tu vua na loloma. Kevaka eda cala vua, eda na vakamatei. Qori na nona lawa. Ia, na vuna au vosa kina vei kemuni oqo, ena gauna era sa vakanomodi tu kina. Baleta kevaka o ni sa vakadonuya meda sa tauyavutaka e dua na matanitu meu kena iliuliu o yau, au na solia vei kemuni na gauna vinaka o ni na marautaka. Vakanomodi tu o lomalagi. Yaco vei ira na veilecayaki. Era lomani iratou na lewe tolu vakalou. Era lomani koya tale ga na nodra iliuliu. Era kila na vinaka e tiko ena kedratou maliwa. Ia ni sa mai vakadewataka e dua na itukutuku vaqo, itukutuku vuni, rairai sega ni lasu na ka e tukuna. Sa qai tukuna o koya, au na sega ni vakasukai kemuni wale nikua. Na vakatulewa me yaco sara ga nikua. O ira era sa vinakata me ra sa vakarorogo ena noqu veiliutaki, me ra sa toa vata kei au ena neimami tauyavutaka e dua na neimami matanitu, me ra vakatulewa sara ga nikua. Dua na iwase levu ni agilosi era sa kalawa vua. Dua na iwase levu era tu ena lomalomarua, era sega ni kila e vei na vanua me ra tu kina. Au na sega ni tukuna vei kemuni na kedra lewe levu era kalawa. Vinaka mo ni qai rogoca ga na ka e tukuna na iVolatabu. Baleta na veitalanoa oqo e sega ni rawa ni da na veitalanoataka tiko vaqo ena veiyakavi. Sa noqu, sa nomu na galala kei na gauna e dodonu me da wilika ga na kena itukutuku ena iVolatabu, me da na qai raica ni vosa mai kina na Kalou me tukuna mai na veika vei keda. O na kila na vuna eda tarabe tu kina oqo ena bula vakayalo ena vuravura oqo. Levu na noda lawakitaki kei na noda vakalolomataki mai vei ira dauvunau, mai vei ira veiliuliu vakalotu. Sega na wili iVolatabu. Sega ni vosa o Jiova. Vosa tiko ga o ira na dauvunau. A sega ni kilai na ka e tukuna na iVolatabu. Ia. Era sa qai mai vakarorogo tu yani na lewe i lomalagi. Eda sega ni kila na balavu ni gauna era tiko kina mai lomalagi oqo, e yaco tu kina na bose. Na gauna sa yaco na ka oqo, o ratou sa kila, o ratou na lewe tolu vakalou. Sa yaco na ka e rawa ni da vakatoka na vuaviri. Na isevu ni vuaviri e vakayacora o Lusefa. E via vuaviritaka na matanitu nei koya na nona dauveibuli. Eda sega ni kila na balavu ni gauna e tiko voli kina mai lomalagi. Na yalo ni vosavosa vakadede e kaya vei keda na iVolatabu ni nona itovo na Kalou. Ni ra sa cala o ira oqo, o Lusefa vata kei ira na iwase levu, era sa vuki tani mai vua na Kalou me ra talaidredre ena lewa ni Kalou. Era tu vata ga mai lomalagi. Era vakatarai me ra tiko voli ga kina. Me yacova na gauna e buli kina na were o Iteni, ka ra tiko kina o Atama vata kei Ivi. Me tekivu mai na gauna nei Atama vata kei Ivi me lako sobu mai na bula ni vuravura me lai yacova na gauna e mai cava kina na veiyalayalati makawa. Me tekivu na veiyalayalati vou. Vei Karisito, rua tale na udolu na yabaki. Na 2000 na yabaki oya, e tiko voli ga o Lusefa vata kei ira na agilosi sa mai lomalagi. Sa vinaka meu vagolei kemuni mada ena ka e vakaraitaka na iVola Tabu. Da wilika na ka e vakaraitaka vei keda na ivola iVakatakila ena kena wase 12. Au na tekivu na tikina e 4. Na caca vukavuka na veika au wilika, baleta ni sega na gauna. Caca vukavuka tale ga na noqu ivakamacala, baleta ni lailai na gauna. Rogoca na ka e kaya na tikina e 4. A sa yarataka na ikatolu ni wase ni kalokalo ni lomalagi na boina, ka biuti ira ki vuravura. Kevaka o ni na wilika mai cake, o ni na raica kina na italanoa ni gata levu. Na gata levu ga oqo, o koya na gata e a lai tukuna vei Atama vata kei Ivi, a lai tukuna vei Ivi. Ei, o kemudrau ka e tukuna na Kalou mo drau cakava na ka oqo, drau kua ni cakava na ka oqo, drau kua ni kania oqo, baleta oqo lasu. Koya tiko ga na gata ya. Koya na gata oqori e laurai tale tiko ena wase 12 ni ivola iVakatakila. Na gauna sa bale kina o koya mai lomalagi, ni sa oti na nona veiqatitaki Jisu Karisito, ka sureti ira na agilosi kece mai lomalagi me ra muri koya. E kaya vei keda na iVola Tabu, eda vakaemeni kina, e dua wale ga na ikatolu ni agilosi e rawati ira. Vo e vica? Vo e rua na ikatolu. Na dua na ikatolu era rawai mai qo, sa o ira na tevoro era sinai tu i vuravura nikua. Na rua na ikatolu ni agilosi qo, sa o ira era wawa tu me veiqaravi vei kemuni vata kei au ena gauna eda masu kina. Ni sa raica na noda sega ni dau vukei ena so na gauna eda leqa, au sega ni kaya qo ni veigauna taucoko eda na vukei. Ia na ka au via kaya qo, mai na veiyadua na meca e rua, na sotia e yadravi keda. Vei ira na agilosi ni Karisito. Ni sa qai macala, kauti ira mai na dua na ikatolu qo na nodra lako mai vuravura. Au lade sobu qo na tikina e 7 mo ni rogoca. Au sa kaya oti vei kemuni, ni tekivu mai na gauna era cala kina oya mai lomalagi, era vakatarai me ra tu ga kina. Mai kea me yacova sara na gauna e buli kina na were, e buli o Atama kei Ivi mai na were o Iteni, ka lako sobu mai me yacova na gauna ni veiyalayalati vou. Tou tiko ga mai lomalagi. Ia rogoca vinaka na ka au via kaya vei kemuni. Na gauna taucoko ya, wili kina na gauna e nodratou tiko mai lomalagi. Okati kina na gauna ya, 2000 na yabaki oya, ena veiyalayalati makawa, e yaco tiko kina na ivalu. Na ivalu oqo e vala tiko kina o Maikeli kei ira na agilosi vinaka, vata kei Lusefa kei ira na dua na ikatolu ni wase ni agilosi. O ni kaya, vala tiko na 2000 na yabaki qai sega ni qaqa na ivalu. Raica, na ivalu oqo e sega ni vakayagataki kina na isele vata kei na moto. Na ivalu oqo, na ivalu ni kena veiqatitaki na dina kei na lasu. E via laurai me macala se vakaevei na ka koya e lai tukuna o koya e beitaki kina na Kalou, ni tukuna o koya ni Kalou e Kalou dredre. E sega vua na loloma. E dina se sega, sa qai vakayarayarataki tu mai na gauna e vinakati me laurai. Ena gauna era sa raica kina o ira na vo ni agilosi, rua na ikatolu ni agilosi era to tiko vua na Kalou. Ni ra sa vuki tani o ira oqo, na taro levu duadua era taroga, na cava beka ena cakava na Kalou? Ni ra sa talaidredre o ira. Ena veimaliwa lala tale ga era tu kina na veivuravura, era tu kina na tamata era sega ni tarai ena ivalavala ca. Oqori na vei planets era tu kina o ira na tamata, sega ni tarai ira na ivalavala ca. Era sarava tu mai na ka e yaco tiko ena vuravura oqo. A cava ena cakava na Kalou ena vuku ni leqa sa yaco? Ena vakamatei Setani? Kevaka ena vakamatei Setani, na leqa tale ga oqo sa kila tiko na Kalou vata kei ira na nona ilawalawa. O ira kece vakadua na rua na ikatolu vata kei ira kece ga oqo, era na qaravi koya na Kalou. Sega ni qai vakataratutu, ia era na qaravi koya ena dela ni rere. Era sa na kaya ena lomadra, e rairai dina ga o Lusefa. Ia sa dodonu meda qaravi koya tiko, de da vakamatei tale ga. Cava e kaya vei keda o Joni? Na Yalo na Kalou. O ira kece era lotu vua, me vakaevei? Me ra lotu vakayalo ka vakaidina, me ka ni lomadra, me ra lomana na Kalou ena nodra qaravi koya. Era sa qai sarava tiko o ira oqo na yaloyalo, na cava era cakava. Ena dela ni kurabui, ena ka era sega ni vakabauta vakadua. Dua na siga era qai raica ni gacagaca ni drama oqo, gacagaca ni vakatatovotovo oqo, sa lako sobu mai na Luve ni Kalou ki na vuravura oqo, ka laki sucu me vaka e dua na gone dramidrami ena vale ni manumanu. Era kuretaki ulu na agilosi ena nodra kurabui. Sa tekivu me wali, me saumi na vakatataro ni lomadra, me ra sa qai kila ni a lawakitaki ira dina ga o Setani. Sa oti. Sa qai tubu cake mai. Sa qai mai bula voli ena kedra maliwa na tamata me tolu veimama na yabaki. Temaki, vakacacani, viakana, sagai me virilaki, me vakamatei, vosacataki. Me yacova na siga sa dretaki me vaka e dua na tamata cala ki na kauveilatai ena delana mai Kalivari. Era sa qai lai tauri koya vakaukauwa, vakoti koya ena kauveilatai ka vakamatea. Ni sa dave na dra ni tamata, e sega ni dua na nona cala. Sa sainitaki na veiyalayalati. Sa dregati na ka au a vosa kina vei kemuni ena ikarua ni bogi. Era a dau vakatakarakarataka tiko mai na Isireli ena loma ni lekutu. Ena gauna oya, ni sa bula ko Jisu ka tucake mai ena imatai ni siga ni wiki, ni kila na ka e yaco. Kaya vei keda na iVolatabu ni kacabote na ibulubulu. Ena gauna vata ga e kacabote kina na ibulubulu e vuravura, tucake mai na Turaga o Jisu Karisito. E ya na iotioti ni gauna e vakatarai kina o Lusefa kei ira na nona agilosi me ra tiko mai lomalagi. Rogoca me da wilika. A sa ia vata na ivalu, gata levu kei na nona agilosi. Vica vata na udolu na yabaki oqo. Vakatokai tiko na vosa vakaperitania, the great controversy between right and wrong. Sega ni veivaluvaluti vakayago me vaka e caka tiko na vuravura oqo. Cava sa qai yaco, tikina e 8. A ra sa sega ni gumatua mai lomalagi. Baleta na cava? Sa qaqa o Karisito. Ni ra qai vakatalai mai ni tukuna vei ira, e sega ni nomuni vanua oqo. Donu. Ra sa talairawarawa sara ga o ira. Baleta ni ra kila na ka era nanuma ni na yaco. Oya me na vakaraitaka na Kalou na nona kaukauwa ca. E sega. Sa qai solia ga na Luvena me mai mate. A sa sega tale ni kune e dua na nodra tikina mai lomalagi. A sa biu tani na gata levu, gata makawa, na yacana na Tevoro kei Setani. Koya sa temaki ira kece ga na kai vuravura. Ia na veiwekani, sa yaco na ka ya, kaya vei keda na ivakacava ni tikina, kaya o koya ni tikina e 9. A ra sa biu vata kaya na nona agilosi. Vica na iwase? Dua na ikatolu ni agilosi. Rogoca. Sega ni lailai qo. Ia rogoca. Baleta me da tomana sobu, ena sega ni da na veivosaki vakabalavu nikua, kena sega ni gauna. Wilika na tikina e 17, qo na ka e kaya. A sa cudru vua na yalewa na gata levu. Kevaka o ni na raica nomuni iVolatabu, e vosa tiko o Paula ena ikarua ni Korinica, ena kena wase e 11, tikina e 2. Na yalewa e dau vakatakarakarataka tiko na lotu. Na gauna sa biu mai kina o Setani ena vuravura oqo, sa kila vakavinaka tu o koya. Sa sega ni qai dua tale na gaunisala e rawa ni valuti Jisu kina, ni sa nona na qaqa. Baleta sa lesu i lomalagi o Jisu. A cava sa qai cakava? Sa qai digitaka o koya na iyau voli dredre duadua nei Jisu e tiko ena vuravura oqo. Ni kila nona iyau voli dredre duadua? Nona lotu. E dua ga nona lotu. E tiko ena iVolatabu. Sega ni rua. Dua ga. Qo nona iyau voli dredre duadua. Baleta na cava? Ni na maroroi tiko na nona dina. Era na vakatabuya tu, era na maroroya tu. Era na maroroya na nona Siga Tabu. Era na maroroya me ra muria na nona vunau e 10. Era na muria na veika kece e kaya tu na iVola Tabu. Qo na nona lotu. Na gauna sa kila na tevoro ni sa biu i vuravura, sa na sega ni rawa ni valuti koya tale na meca. Na Turaga o Jisu. Sa qai vagolea na nona cudru, qo na ka e kaya tiko na iVola Tabu tiko qo. A sa cudru vua na yalewa na gata levu. Ka laki ia veivala kei ira na kena vo ni, vei ira na kena vo ni nona kawa. O ira era sa vakabauta na cava? Kevaka o ni na raica na nomuni iVola Tabu vakaperitania, o ni na kunea kina. O ira era sa vakabauta, they keep the commandments of God. E vica na commandments ni Kalou? 10. Vunau naba 1 ena vunau naba 10. Era na maroroya, era na kilai tiko o ira na nona tamata qo. Kei na cava? Ka taura tiko ga na itukutuku kei Jisu. Na itukutuku kei Jisu qo a tekivu vakatavulitaki mai na gauna e a vakacabori kina na imatai ni soro mai na were o Iteni. Me yacova na kauveilatai. Ena vakatavulitaki tiko me yacova na gauna e rusa kina na vuravura qo. Era na kilai na nona tamata ena loma ni nona lotu. Ni ra muria tu na vunau e 10. Kei na nodra muria tu na ivakavuvuli kece ga ena iVola Tabu. Na cava sa qai kaya na iVola Tabu ni tikina oqo? Sa qai cudru na gata levu, ni sa sega ni rawa ni rawati nodra iliuliu, sa qai vagolea na nona vakacaca i vua na lotu nei Jisu e tiko ena vuravura oqo. Sega na gauna meu vakamacalataka vei kemuni na tikina ena bogi nikua. Dua na kena vakacagau sa yaco oti. Ni rogoca meu kaya vei kemuni, ena bera na gauna e sogo kina na katuba ni loloma, o ira na nona tamata era loma dina vua na Kalou me ra muria na nona vosa, era vakararawataki tale. Sega ni rawa ni da beitaki ira na tamata, e sega. Dina, era na kena liga o ira na tamata. Na ibili mai muri, na livaliva vuni mai muri, koya e lako mai lomalagi, a lutu mai lomalagi, o Setani. Sega ni rawa ni cala. Au sa nuitaka kina na veiwekani ni da nanuma na tikina oya. Sa vinaka. Da rai sobu mada i ra na veika sa yaco ni sa oti na mate nei Jisu. Sa vakatalai tani vakadua mai lomalagi o Lusefa. Sa veilakoyaki voli e vuravura oqo e vaka na laione. Sa cudru vakalevu vua na yalewa. Ia mo ni namaka ni cudru oqo e sega ni na cavuka. Ena yaco na gauna, ena yaco na semasema vata ni veilotu, na lotu ena taketetaki, na lotu nei Jisu, baleta ni tiko vua na nona dina. O ira cati koya na nodra iliuliu. Setani tiko mai dakudra. Au sa nuitaka ni da na raica na tikina oqo. Au vakadewataka tiko vei kemuni, e sega ni vunau ni tamata. Tukutuku tiko vei kemuni oqo, e sega ni noqu vosa, sega ni noqu itukutuku o yau, sega ni itukutuku ni dua na lotu. Au kena gusu ga na ka o ni na kunea ena nomuni iVola Tabu. Taro naba 5. Da lako yani, me da lako yani naba 6. E dodonu li kevaka eda na beitaka na Kalou ni bulia e dua na tevoro? Da kaya vaqo, na Kalou e bulia e dua na tevoro. Dua ga na tikina me da wilika eke, tiko na Dauvunau wase 7, tiko na 29. Qo na ka e kaya na tikina oya. Raica na ka ga oqo kau sa kunea. Ni sa bulia na tamata na Kalou me vakaevei? Me yalododonu. A cava sa qai yaco? O ira ga na tamata era biliga vakatikitiki na yalododonu oqo, era qai vakasaqara ga na itovo vou e vuqa. Na veitovo ca taucoko e kunei tu ena vuravura oqo, e itovo vakasaqarai, o keda ga da vakasaqara. Au nanuma rau tu beka e tolu na yabaki sa oti se va. Au a gole kina i noda vanua turaga e Viti. Dua na siga au lako ena bus stand mai Suva. Au raici ira dabe tu kina. Au raici sa tawa vakavinaka sara tiko na noda vanua edaidai me vaka ni sa kila. Vei ira eso na turaga kei na marama, Era sa biuta mai na nodra itikotiko. Era mai bula tu ga i Suva, ena mataqali bula vakaloloma, au sega ni kila se ra moce tu i vei. Vakaloloma na kedra ituvaki. Kakabasubasu na isulu. O raica na isulu e vavaku na kena duka, sega ni sava. E gone tale ga e kunei kina, sega ni koti na ulu, sega ni toro na kumi, ke vaka e turaga. Ia, au lako yani siga oya. Au lai dabe. Rauta beka e 3 na miniti noqu dabe. Au kidacala. E tukuna mai vaqo, talatala Savenaca, o sa bau kana? Au rai sara na ka au kora mai kina i matai, e kacivi au mai na talatala. Io, o yau ga ya. Oti qori e sega ni kacivi au wale ga na talatala, e kacivi au sara ga mai na yacaqu, Savenaca. Sa bau kana. Qai veiraiyaki tale noqu kidacala. Au rai vaqo, au sega ni kila e dua vei ira tu ya. Au qai rai ga vaqo ena yasa ni simede e tu vaqo, ravi tu kina e dua, dara tu e dua na sigileti ka basu duka. Rairai sa vakamacawa se vakavula, sega ni sava. Sa vaka tu na ka kina kena irairai. Kei na kena kote vavaku ena duka. Kei na kena tarausese duka. Oti qori, kila o koya niu veiraiyaki noqu vakasaqara, qai tukuna tale mai o koya, qo na isau ni kemu. Au sa qai raica ni o koya na turaga qo e soli kequ. E talatala Savenaca, qo na isau ni kemu. Qai solia mai vei au e dua na ilavo e 50 na sede. Vakaraica vaqo, au sega sara ni kila. Sa tu cake sara meu lako vua, baleta noqu dokai koya, baleta e kilai au. Sa qai lai raici koya vaqo vakavoleka. Taura e vica vata toka na gauna, sega ni ka totolo. Vica vata na miniti noqu vakaraici koya. Koya ga sa qai tukuna mai na yacana. O iko sa tasi kilai au? E au vio. Dua na cauravou, rairai vinaka, damudamu, mai tiko e neitou vale, kila tiko noqu lewe ni vale, dabe tiko i muri qori. Keitou vakavula neitou mai tiko vata i vale. Cauravou totoka. Tiko vinaka ena loma ni soqosoqo lewe ni lotu. Sa veicalati dina, au sa sega ni kilai koya. Sa na dodonu li vei au kevaka au sa raica na kena ituvaki qo meu kaya, bale vei tinana ni vakasucuma mai. Bale li vei tinana? Sega. O koya ga vakataki koya, sa moici koya me dua na turaga vakaloloma, vaya na kena irairai. Sega ni rawa ni da beitaka na Kalou ni bulia e dua na tevoro. E dua ga na agilosi vinaka e a bulia na Kalou. Solia vua e dua na itutu cecere. Na agilosi ga qo sa qai veisautaki koya vakataki koya. Ka yaco me agilosi ca. Na vinaka meda lako sobu ena iotioti ni taro, na taro naba 6. Dua li na sala e rawa ni da vukei kina? Gauna rau sa cala kina o Atama vata kei Ivi mai na were o Iteni. Kaya na Kalou vei Atama, kauta mai dua na sipi. Vakamatea. Mai vakamatei na sipi. Vakacabora na kena dra. Na kuli ni sipi qori cakava kina me nomudrau isulu. Na kena vakayacori na ka ya, sa vakatakarakarataka tiko na ka yaco. Joni vakaraitaka vei keda ena mataka. Na kena wase 1 tikina e 29 oqo. Ena mataka sa raici Jisu ko Joni ni sa lako tiko mai vua. A sa kaya, raica na Lami ni Kalou. Sa kauta tani na nodra ivalavala ca na kai vuravura. Dua li na gaunisala e rawa ni da vukei kina, na wekaqu, ni bera ni suka na soqoni oqo? Io. E rawa ni da vukei. Kevaka e yaco ni oti na noqu vakadewataka na veitukutuku oqo, eda kila ni da tacori tu ena veimataqali ivalavala ca eso e coriti keda kina na tevoro. Raica na Lami ni Kalou. Ena Joni na kena wase 3 na tikina e 16. E kaya kina vei keda na iVola Tabu. Ni sa lomani ira na kai vuravura vakaoqo na Kalou. Cava e kitaka? Solia kina na Luvena e dua bau ga sa vakatubura, me kakua ni rusa ko ira yadua era sa vakabauti koya, me ra rawata ga na bula tawamudu. Na wekaqu, Jisu sa mate ena vukuda. E mate ena vukuda me da tasere kina mai na ivesu tawamudu e cakava na tevoro. Sa rawa ni da vagalalataki ena nona kaukauwa. Eda na sega li ni vinakata ena bogi edaidai me da tauri koya? Lako vua. Solia nomu bula vua edaidai. Ke tiko na veileqa eso eda kila ni tacori tu kina na noda bula. Vei kemuni kece o ni na rogoca na voqa ni tukutuku eda veitalanoa tiko kina ena bogi nikua, o ni kila na kena sese se ni sala vata kei na iVola Tabu, na sala o ni muria, ko ni yalolailai. Jisu sa cara oti tu na sala. Da lesu vua, ena tauri keda o koya me vakabulai keda. A noqu masu ena bogi edaidai me vukei keda na Kalou, meda lomadina vua, meda galala kina mai na nona ivesu na tevoro, meda vakainoinoi kina ena gauna e lesu mai kina na noda Turaga. Sa na kerea ni tiki ni gauna oqo meda bobo. Sa dua na noda masu. Tamai keimami, vinaka vakalevu na isolisoli mai Kalivari. Sa mai vakadaroya na inaki ca ni tevoro. Sa yaco kina me ra kalougata o ira era buluti, ni ra tu vata kei na vakabauti kemuni, ni na kacabote na ibulubulu era na tu cake mai kina. Na dua na siga keimami na raici kemuni ena marau ni ko ni sa na rairai tale mai. Masulaki ira kina na tiko rawa ena bogi edaidai, era rogoca tiko na voqa ni tukutuku keimami vulica ena nomuni vosa. Ni yalovinaka na Kalou, kevaka e tiko na veika eso keimami tacori tiko kina ena nona ilawaki na tevoro, sereki keimami, vakarautaka neimami bula me keimami vakabulai ena nomuni dra. Vakasukai keimami na nomuni loloma ena yakavi edaidai ka tiko vata kei keimami ena veigauna kece me yacova neimami sota tale. Keimami masu ena yaca i Jisu na neimami isoro, na neimami iVakabula. Emeni. Noda ulutaga tiko ena bogi e tarava sa tiko oqori. Era sa lako ki vei o ira na mate? Au sureti kemuni ena gauna ni noda soqoni e tarava eda na mai rogoca kina.